Amerikamiut 1941-mi umiarsuarmik Kangerlussuarmut takkupput, mittarfiliornissaq suliariartorlugu. Soorunalimi ukiuummat sukusiorsimassaqaat. Aamma ilaatigut suli mittarfik inerneqanngikkallarmat timmisartut sikumut mittarsimapput. Taamanikkullu tassa umiarsualiviup eqqaani inuit tamarmik ineqarsimapput. 1952 aallarnerfigalugu SAS Danmarkimiit Kangerlussuarmut nunnittalerpoq. Ulloq mannalu tikillugu taamaattuarpoq. Ukiumut SAS-ip timmisartorsuit 187 millutillu tingisarput. Aasaanerani ataasinngornermiit tallimanngorneq ilanngullugu ukiuuneranilu sapaatip akunneranut pingasoriarluni timmisartuussisarluni. Tamakku saniatigut Amerikamiut sakkutooqarnermut atatillugu timmisartorpassuit nunnittarsimapput. Sulilu aamma nunatsinni timmisartortitseqatigiit timmisartui suluusallit helikopterillu nunnittarlutik nunnittuassallutillu. Inunnik 250-inik unnuisitsisinnaallutik nerisitsisinnaallunilu. Tamatuma saniatigut mittarfittut allatulli akikitsunik pisiniarfiusinnaasumik pisiniarfeqarpoq. Ullumikkut Kangerlussuaq angallannermut aallaavittut tassa taama ingerlajuarpoq. Tassungali peqqaartuussimapput 1941-mi Amerikamiut sakkutooqarfiliorlutik mittarfilioriartortut. Amerikamiut Kangerlussuarmut umiarsuarmik peqqaarput. Mittarfimmiillu umiarsualivik ungaseqaaq, tassa 14 kilometerit missiliorlugit isaqartussusilimmiikkami. Mittarfittaa suliarileramikku aqqusinnioqqaarsinnarlutik pavunga timmut aasami alianaatsorsuusartumut nutsersimallutik. Qularnanngitsumik Kangerlussuarmi sivisunerpaamik sulisimasoq Nanortalimmi inunngorsimasoq Sten Malmquist oqaluttuarpoq 1963-imi tikeqqaarami Kangerlussuarmi Amerikamiut tusindit missaanniissimasut, taakanilu sulisut danskit tikisitat 400 angullugit amerlassuseqarsimallutik. Sakkutooqarfittarinngisaani sulisut 50-it missaannik amerlassuseqarsimapput kalaallillu ikittuararsuusimallutik. Tamaani aallartikkama kalaallit marluinnaat tamaani sulipput. Kisianni taava amerleriartorput ilaa. Massakkut qassiuppat? Massakkut ima 50 missaanniipput. Aamma maani ingerlatsinersi noorarsimaqaaq, soorlu ministereqarfiit assigiinngitsorpassuit nuttarfigineqarsimapput, soorlu ilisimaneqarpiarsimanngitsoq sumi inissisimassanersusi. Ja, tassa siullersaamik 63-imi imaattoq KGH-miippugut. KGH-miippugut 1985 angullugu. Kisianni taava KGH allanngortigamikku KNI-nngortillugu. Tamanna imaattoq qimappaat KNI. Taava Ministeriet for Grønland tassunga atalerpugut. Ukioq ataasiinnaq, tassa taanna taamaatippaat. Taava Statsministeriamut nuunneqarpugut, ukioq aappaavillugu. Tassanngaanniit illersornissaq ministeriamut nuunneqarpugut. Oktoberip aallaqqaataatigalugu 1990-imi tassa taassuma ministerianiippugut. Taava oktoberip aallaqqaataani 91-iminngaanniit Hjemmestyremut nuunneqaratta massakkut tassaniippugut. Tassaniittuassallugu qularnanngitsumik. Aap, tassami, aap. Qanoq kinguneqartarpa taamatut nuttartinneqarnersi? Maani sunniuteqartarpa sulinissinni? Ja, pitsaavallaarneq ajorpoq tassa nuttuaannarluni ilaa. Kisianni massakkut neriuppugut tassa naggataamik nuunneqarsimasugut. Soorlu massakkut aallarsimavugut. Oktoberilli aallaqqaataani Kangerlussuaq namminersornerullutik oqartussanit tiguneqassaaq. Sulisooreersut qanoq pisoqarnissaanik ilisimatinneqartarsimanerlutik. Ataasiarluta ilisimatinnikuuaatigut ukiup ataatsip qaangiup iluamik naamik tusagaqarneq ajorpoq. Tassa ilaatigut immaqa sulisut toqqissisimarpianngillat. Toqqissisimanngillat, uanga malugisinnaavakka ikattut. Namminersornerullutik oqartussat imannak aamma ammavallaarun-, oqarsinnaavunga ammavallaanngitsut. Tassa sulisunut ilisimatitsisarnerat Amigaateqartorujuuvoq. Ukiut qanoq innaratigut manna inoqarnerusarpa? Maajiminngaanniit aggustip tungaanut ikannerusarpoq aqqusaat. Tassa, turisteqartillugu taavalu inuit feriakaasut sinerissamut Danmarkimullu angalatillugit. Turistit tamakkua takornariat akikinnerusumik inissaqarpa? Naa, assigiinnarpaat tamakku aqqusaartartut unnuisartut. Kisianni turistit ikanneri ilai campingpladsimiittarput. Taavalu ilai tamakkua Japanimiukkuju Italiamiut franskit hotelimiinnerusarput aamma akisunermiippajaartarput soorlu uffarfilinni. Akissaqarluartarput takornariat. Akissaqarluartarput. Inuusuttut tamakkua immaqa tassa tupersimaariartortarpat aamma? Tamakkua inuusuttut tupersimaariartortarput. Aammalu utoqqasaat soorlu qaqqanut pisukkiartortut. Kalaallit Nunaat immaqa tusaamallugu takornariartut. Tassa tamakku amerlatsikkiartuaartut isikkoqarput? Suu, upernaaq amerlatsikkiartorput. Ukiut qulingajaat maani sulisimavutit, aamma maani kalaallit sulisut amerliartorusaaginnarpat? Aallartikkatta kalaaleqalaartorujuuvoq kisianni massakkut aamma sipaarniarneq peqqutigalugu kilisaa. Sakkutooqarfiunngitsortaani kujammut qiviaraanni aqqusernup killingani allagartaqarpoq paatsuugassaanngitsumik. Tassalu aajuna sakkutooqarfiup killeqarfia susassaqanngitsunut qaangeqqusaanngitsoq. Kisianni tassa oktoberip aallaqqaataani tamanna atorunnaassaaq. Suliffeqarferujussuaq Greenland Contractors 1953-iminngaanniilli Kangerlussuarmi suliffissaqartuarsimasoq qanormi taava iliussava? Tassami sulisorpassui soraarartussaammata. Tamanna pillugu suliffeqarfiup ittua Kurt Berthelsen oqarpoq. Der rejser cirka 40 den 28. september, og så er der så 40, der rejser igen den 30. september. Det er sådan set de sidste fra det, vi kalder basesiden. 40 missaannik amerlassuseqartut septemberip 28-ani aallassapput, sulilu allat 40 septemberip 30-ani aallartussaallutik. Tassalu taakkuusussaassapput sakkutooqarfittaanik taasartakkatsinniit aallartussat kingulliit. Apeqquteqarneralu tunngavigalugu Kurt Berthelsen oqarpoq immikkoortoqarfippassuit matusussaasut kisiannili allatut iliuuseqarluni ingerlateqqinniarneqartussaallutik. Soorlu takuniaqqammigarput illorsuaq 415-imik taaguutilik angisuupilorujussuusoq, biilileriffittut, qalipaasut sulliviattut, sanassut, ruujorilerisut allarpassuillu sulliviattut katersuuffiussaaq. Taamaalilluni suliffeqarfippassuit illumi ataatsimi katersuunneqassallutik. Matuneqartussat ilagissavaat naluttarfik eqaarsaartarfimmut atasoq. Tamanna sipaarniarnermik tunngaveqarpoq. Tassami naluttarfiup kiassarnera inissiarsuit arlaqartut kiassarnerattut naleqarpoq akisoorujussuulluni. Aammalu ukiup ilaannaa ammatinneqartarsinnaanngilaq nunap qeriuartup nillerneranit aserorneqartussaagami. Siunissami Kangerlussuarmi sulisuusartussat kissaatigisaasa ilagisussaassagunarpaat sunngiffimminni sammisassaqartarnissartik. Maannali tassa matoorarlusi aallartippusi. Soorlu sunngiffimmi sammisassaqilluinnartoq Marriorfik aamma matuneqartussaavoq. Jeg er også helt sikker på, at de vil blive åbnet, men nok ind under det borgerråd og vel også en fritidsklub, der vil blive arrangeret. Det taler man i hvert fald om, at det er den vej. Isumaqarluinnarpunga tamakku ilai ammaqqinneqarumaartut. Maani borgerrådip sulissutiginninneratigut sunngiffimmik sammisassaqartitsisussamik peqatigiiffiliornikkut. Tamannami massakkut eqqartorneqartalereerpoq, Kurt Berthelsen oqarpoq. Imaassinnaavoq Amerikamiut ilinniarluarsimasuinnarnik sulisoqarsimapput akissaqartissimagamikku. Eqaarsaartarfik eqaarsaartitsinermut ilinniarsimasumik aqunneqarpoq, taamatullu aamma Marriorfimmi marriortumik aqunneqarluni. Namminersornerullutilli oqartussat tiguppatigit allatut ingerlatsisariaqalissaaq, tassami taama akisutigisumik ingerlatsinissamut aningaasassaqanngimmat. Det bliver under helt andre former end under hjemmestyret, fordi det er der ikke penge til. Tassa oktoberip aallaqqaataaniit Amerikamiut Ingerlassimasaat tamaasa nammineerluta ingerlatilersussaavagut. Tassa Amerikamiut tamarluinnarmik oktoberip aallaqqaataani aallaraarsimasussaammata. Massakkut aallarartorpassuugaluarput, tassa 80-it misserpiaat oktoberip aallaqqaataani aallaraarsimasussaammata. Kisianni atorfiit allat inuttalerneqartussaapput, taakkuli nutaanik inuttassarsiuunnagit Greenland Contact Trustip ataani atorfeqareersut ilaat Pituffimmeersut sulisorineqartussaapput. Tassa allannguutigiinnassavaa Amerikamiut sullikkunnaarlugit namminersornerullutik oqartussat sullitilersussaassagatigit, Kurt Berthelsen oqarpoq. Greenland Contact Trustip kalaallinik sulisoqarnera qanormitaava ingerlava? Vi har haft her på Kangerlussuaq, kan man sige, har vi haft rigtig mange grønlandske medarbejdere, som også er faldet godt til i miljøet her på stedet. Maani Kangerlussuarmi kalaalerpassuarnik sulisoqarpugut. Taakkulu suliffimminnut maanilu najugaqarnermut sungiussilluarsimapput. Tassami soorlu aamma Pituffimmi kalaallinik qallunaanillu sulisoqarpugut. Paasisagullu malillugit kalaallit Kangerlussuarmi sulinermut sungiussianerupput Pituffimmut sanilliullugu. Sumiiffinni sammisassanik nassaarsimavutit nuannarisanni? Suu, nuannersorujussuuvoq. Tassa marriorneq aammalu suna suliarisarnerpisi? Tassa marriorujoortarpoq, timersortarpugut piumagaangatta. Sammisassaqartorujussuuvoq. Maanna. Sulereernerup kingorna. Nuannersorujussuuvoq. Kisianni tassa taanna matusussaarpaluppoq. Ajoraluaqaaq. Tassa. Tassa. Ajus nuanneraluaannaq sammisassaqarnermi illoqarfitsinninngaanniit tassa. Massakkut nattorallit kuitsiviat tiguaat. Matunnginnerani naammassissamaarpiuk? Siullermik kueqqaassavara taava puussiamik poorerlugu aatsaat aqagu niussaaq. Taava panersissaaq pissumik. Taava panersaaruni? Narlorsassavara makkua imaattornikkut narlorsarlugit. Narlorsareerpat taava uussaaq. Taava oorerpat qalipallugu. Qanoq sivisutigisumik suliarissavarput? Immaqa ullut, ammanerisa ullut sisamat. Uuttarnissaa kinguarsaataalaartarneq. Tassa sulereerlutit maanngartarpit? Suu. Sumi sulivit? Nerisarfimmi. Nerisarfimmi. Aamma takanna nerisarfik aamma matusussaavoq, soraarsitassaarpaluppusi? Tassami angerlassaagut. Ajoraluaqaaq tassami. Angerlaannassanaluara sulerissanerlunga taassuma. Kalaalerpassuaqalersimavoq aamma. Inissiassaaleqineq. Amerikarmioqarfiusimasumi nerisarferujussuaqarpoq inuppassuit neriffigisinnaassaannik. Tassami inuit 275 ullormut nerisittarsimavugut soorunalumi tulleriiaartariaqartarlugit, William Westerdahl Igasoq oqaluttuarpoq. Oqaatigaalu nerisarferujussuaq taanna 1987-imi ullumikkutut isikkoqarnermisut nutarterneqarsimasoq. Men der med slagteriet og mejeriet og bageriet, der er vi 13 timelønnede. Og så har vi en funktionær og en Nerisarfimmi sulisut attuumassuteqartullu tamaasa ilanngullugit 15-iuvugut, taakkulu affaasa missaat maani nunaqavissuusarput. Nu skal den her jo lukke. Hvad så? Godt spørgsmål. Hvad der sker, det ved vi ikke. Vi ved, at vores sidste arbejdsdag bliver den 28. september. Massakkorpiaq nalugaluarparput qanoq iliussanerluta. Nalunngiinnarparput manna nerisarfik 28. september matuneqartussaasoq. 30-anilu tamatta aallakaareersimassaagut. Tikisitat nunaqavissullu tamaasa ilanngullugit. Enten kan de lide det, eller kan de ikke fordrage det. Det er enten eller. Ikke? Men der er mange, der er tilpas med det. William Westerdahl aamma oqaluttuarpoq nerisassat Amerikami Ikarmiorpalaannginnerannut uparuaanera akisinnaallugu. Tamanna qangali taamaalisimasoq tassa Amerikamiut nungukkiartortillugit nerisassat qallunaarpalunnerujartuinalersimammata. Naak ilaatigut aamma Amerikamiut tamakku nerisassat mamarisarsimagaluaraat. Hvordan skal det nu gå efter 1. oktober her i Kangerlussuaq? Ja, vi håber da så sandelig, at det skal gå godt, og det er da klart, det er en stor opgave, vi går ind til her, når vi overtager. Neriuutigilluinnarpara ingerlalluarumaarluta, soorunalumi suliassarput annertuvoq. Maani Kangerlussuarmi atortorisat tamarluinnaasa tigullugit ingerlatilersussaassagatsigu. Piaarnerpaarli atorlugu illut atorneqartussaanngitsut matoorarniarpagut. Taamaalilluta Kangerlussuarmi aningaasartuutissat sapinngisamik naammattusaarniarneqassammata. Maani ingerlatsinermi akisunerpaajusut tassaapput kiassarneq, kallerup innera imermillu atuineq. Mistes jo også arbejdspladser. Mistes arbejdspladser, det er jo vel en sandhed med modifikationer. For så vidt angår det personale, som Apeqqutigigakku matooraanerup sulisut ikinnerulernissaannik kinguneqarsinnaanissaa ulorianannginnersoq Erik Sørensen akivoq, immaqa taamatut oqartoqarsinnaanngitsoq. Ullumikkorpiaq Namminersornerullutik Oqartussat tigusinerannut tunngatillugu sulisinnaasut amerlanerulerput. Soraartutullu oqaatigineqarsinnaasut tassaallutik Amerikamiunik sullissisimasut sakkutooqarfittaani. Tassani Greenland Contractorsip sulisuni 150 missaannik amerlassusillit annaasussaavai. I får status som bygd. Hvordan klarer I den? Nej, bygd er vel så meget sagt. Vi er uden for den kommunale inddeling, og der er et Aperaaralu maanna nunaqarfimmik taaguuteqalersimanersut. Erik Sørensenilu akivoq immaqa nunaqarfimmik taassallugu eqqortuunngitsoq. Maannamut kommunit aggorneqarsimanerisa avataaniippugut. Maani borgerrådeqarpoq, mannalu Kangerlussuaq nunaqarfittut taanagu suliffeqarferujussuarmik taagaanni eqqorneruvoq. Taavalu Erik Sørensen oqaluttuarpoq takornariartitsisarneq maannamut ingerlanneqareersoq aammalu inerujussuarnik ataatsimeersuartarfiusussanik pilersitseqqammerlutik. Sulilu aamma qatserisarfikumi Amerikamiut kattuffissuit suleqatigalugit ilisimatusarfimmik pilersitsiniarneqarpoq. Ilisimatusarfik taamaattoq immikkoortortarpassuaqarpoq. Ataatsimut suliarineqartartoq tassaalluni Issittumut tunngasunik ilisimatusarneq. Tassalu isumagaarput Issittumi ilisimatusarnermut aallaaviusinnaasussatut manna Kangerlussuaq pilersinneqassasoq. For så vidt angår 93, som er det første fulde kalenderår, hvor lufthavnsvæsenet driver pladsen her, der opererer vi for øjeblikket med et budget, der behøver et tilskud, hvor vi har behov for et tilskud på 43 millioner kroner. Og det er jo væsentligt. Aappaagumiit Kangerlussuup ingerlanneqarneranut Landskassemit 43 millioner kroninik ukiumut tapiiffigineqartartussatut naatsorsuusiorsimavarput. Tassalu ullumikkut ingerlanneqarneranit aningaasartuutit ikinneralaarsuusussaassapput. Maannamut ingerlanneqarnera ukiumut 140 millioner kroninik akeqartarsimavoq. Tassalu aningaasat atorneqartartussat 43 millioner kroniinnanngortinniaraanni iliuuseqartariaqarpoq. Soorlu oqareersunga illut atortut ilai matoorarnerisigut. Aningaasanik isertitaqarsinnaanissarpulli ilimanarpoq. Tassa timmisartut nunninnerminni akileraarutigisartagaat Kangerlussuarmut tamarmik nakkartalissammata siornatigut Amerikamiullu aveqatigiittarsimagaluarlutigit. Naatsorsuutigisariaqarpoq maani ingerlatsinerup akisunerulernissaa. Soorlu Sarfamik atuineq Amerikamiunit akikitsuararsuarmik pisiarisarsimagaluarparput, maannali tassa sinerissamisut akeqalersussaassaaq. Apeqquteqarnera tunngavigalugu Erik Sørensen oqaluttuarpoq danskerpassuit siornatigut aningaasarnerniarlutik Kangerlussuarmiittarsimagaluartut soorlu kuultisiorfittut isigalugu. Pissutsillu massakkut imaalissallutik aningaasatigut imatorsuaq iluanaarniarfigineqartarsimanera qaangiutissalluni. Vil det så blive plads til flere grønlandske arbejdskraft? Det er klart, at vi satser, ligesom vi er jo en ren hjemmestyrevirksomhed og lever jo under det mål, som alle andre virksomheder i Grønland, af dem hjemmestyret har, at vi satser i vid udstrækning på hjemmehørende arbejdskraft. Kangerlussuaq tassa aalersussaavoq Namminersornerullutik Oqartussat sulliviutaat. Tamannalu tunngavigerpiarlugu kalaallit sulisuunissaat salliutinneqartussaavoq. Aamma maani STM-ik ilinniarfeqarpoq, ilinniartullu 15-it ilinniarfigiuarsinnaavaat. Maani sulisuuneq akilersinnaavoq. Nerisaqarneq ineqarnerlu akeqanngilaq, akileraarutigisartagarpullu annertugisassaanngilaq. Aamma nioqqutissat akitsuuserneqannginnerat maannamut ukiunut tallimanut atuuttusatut aalajangerneqarsimavoq. Tassa sinerissami sulisunut sanilliullugu nioqqutissat akikinnerupput, Erik Sørensen naggasiivoq. Ja, der er stadigvæk betragtelige fordele ved at arbejde her.